Hai guys, so welcome to channel. So hari ini aku mau bikin house jenis sushi. Ini punya adik aku, yang ini punya aku. Ini aku mau masukin dulu barang ke plastik. So dari adik aku dulu. Aku sorry banget kalau suara aku pelan, soalnya aku kayak ada di malam kayak di hokben gitu. Padahal ini bukan waktunya buka puasa, tapi ada aku makan. Ini punya adik aku, dia beli dua itu. Ini yang pertama dia beli cookies. Ini yang sugar shop chili squishy, tapi aku nggak lupa yang itu mana. Yang kedua yang terakhir dia beli yang cookies ini burung hantu. Nah sini aku cuma beli satu. Yang pertama aku dapat stikernya jeans squishy. Next yang kedua aku beli Mili Duel Eye Bloom. Ini WKSS X Eye Bloom. Ini yang mini itu, yang kecil yang produksi Eye Bloom yang baru. Ini belakang. Ini wanginya itu anggur banget pas aku buka itu. Ini ada ini gitu, soalnya dari kita mau beli yang gede, tapi kata ayahku nggak boleh, jadi aku beli yang kecil aja. Kalau bagian kalian punya pasti wanginya enak banget. Oh my god. So, thank you for watching. Bagi like and share. Let's go. Bye.